Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады республикон сӕйраг управленийы лӕгдзинады тыххӕй схорзӕхджын кодтой Хвича Джалаловы. Нӕлгоймаг фервӕзын кодта астаздзыд Джыккайты ӕхсӕртӕджы. Ӕртӕ боны размӕ Гугкайы-фырты номыл уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары ӕрцыд зынгсирвӕзт. Фатерӕй рацӕуын сӕ бон нӕ бацис сылгоймаг ӕмӕ сывӕллонӕн. Уыцы рӕстӕг нӕлгоймаг куыстӕй цыд хӕдзармӕ. Фӕдисы хъӕр куы фехъуыста, уӕд фӕсӕрын ӕмӕ сывӕллоны бынмӕ райста. Куыстӕй расайсыдта машинӕ, баурӕдтон мӕ кӕсын базар. Мӕ баурӕдтон машинӕмӕ, багӕпп кодтон ма уым. Мӕ бон цы уыди фӕкӕсын, уый хъуамӕ фӕкӕсон ма. Васин ауыдтон ма зан, лӕппутӕ ма зан, фӕкӕсут ма, ма сывасин уӕ къухы бет кӕнут ма зан, схизджынӕн. Ма мӕ бон сси, схызтӕн мӕ сывӕллоны Рыстон бынмӕ. Мӕхицӕй дӕр тарстон, фӕлӕ уым тӕрсыны рӕстӕг нӕ уыди, нӕдӕр бала сывӕллоны куыддӕр бынмӕ рисын.